La manzi amdaka ehla ngalo mjelo. La manzi asuka ngaphandle kwamasango esi sikolo. La magumbi ebekhe aphuphuma ngamanzi kwezi mvula zakutshanje. Oku kwakhokelela ekubeni kudityaniswe amabanga ohlukeneyo, nto leyo iye yaphazamisana nenkqubo yokufunda nokufundisa. Asikwazi uconcentrate kakuhle eklasini ngoba singabantwana besikolo sidityanisiwe eklasini eyi-1. Asichana kakhulu apho kuthi empilweni because singabanye izikini zethu ziye ziphuma amaqhuba sesirhawuzelele because la manzi angena phayana eziklasini sele emdake, then ahlale phayana and ukuba shushu noba shushu ke ngoku, yabo. Abazali bafuna ungenelelo lwesebe lezemfundo. Besizawuvula ifolo ke ngungapha kwendlela, sivula ifolo, but ke ngoku abazali ke ngoku bathe masilinde i-TLB ngoba kaloku abanawo la mandla ngoba kukho amatye phaa, laa nto funeka yenziwe ngepeki. Isebe lezemfundo lithi lizama isisombululo sexesha elide kule ngxaki. Isikolo sikwi-B5 wesithili, which is kwi-priority list yesithili, sizakwakhiwa lisebe. Izithembiso zazenziwe lisebe saqhuba. Khumbula lo msasa sinoluhlu kwisithili ngasinye sezikolo ezizakwakhiwa, so sikoluhlu lwezikolo nazo zizakwakhiwa kwisithili. Isebe lezemfundo ephondweni likwajonga umonakalo owenziwe ziimvula zakutshanje kwizakhiwo zezinye zezikolo ephondweni. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eNdevana.